Ik vind het wel spannend, maar ik heb er heel veel zin in. Ja. Ja, de setting is fantastisch. Ik wist helemaal niet dat het zo... Het is echt, ziet er prachtig uit. En de mensen op het water en alles en zo. Dus ik heb er heel veel zin in, maar het is ook spannend. Ja. Ik heb er zo'n zin in. Vandaag de soundcheck was fantastisch. Ze klinken geweldig. Een goede band. Maar ook gewoon waar we zijn. Hier aan het water. Ja, ik voel me gewoon thuis. Freed is traditioneel de jûn fan de Night of the Praams. De syl leit fol skippen dy't soargje foar in maritime entourage. Artysten as René van Kooten, DJ Stef de Campo en in spesjaal orkest ûnder lieding fan Sjoek Nutma soargje foar in bysûndere sfear. Ik gean poerbêst. Ja, wat makket it no sa poerbêst? Nou, net sa goed, want ik ha noch net genôch drank hân. It is gesellich, it is sfearfol, it is moai mei-inoar. Ja, gesellich. Ik heb hier de boot al een week van tevoren neergelegd om een plekje te krijgen hier. Speciaal voor de Admiraliteitsdagen? Ja. Doe't ik hjir 40 jier, 50 jier lyn kaam, wie Dokkum in ynsliept stedsje. Der wie niks te dwaan. En dat is fergelike is mei wat der no te dwaan is, is ûnfoarstelber hoe't dat feroare is. We komme krekt fan de markt ôf. We hawwe earst even op de markt west, is leuk. En hiene se no wat pauze, dus no, dan sjogge we hjir even. Zo'n kleine stad, hè, en dan zo'n spektakel op te bouwen. Zo'n podium. Hè, en dat door de hele stad heen. Hè. Dat is geweldig, geweldig. Eerste keer Friesland of spesifyk de earste kear Dokkum? Nee, het is niet de eerste keer Dokkum. Ik kwam al tige tank en goeie en ja, ik heb wel een beetje Fries in me zitten. Ik heb vroeger in mijn studententijd ben ik vaker hier geweest in Leeuwarden dan. Want de vriendin van mij woonde hier, dus ik heb wel een klein beetje liefde voor het mooie Fries. Ik heb de Elfstedentocht gefietst, dus ik ben sowieso overal doorheen gefietst volgens mij. En ik ben er wel eens in Dokkum geweest, maar ik weet niet meer wanneer. Maar het is wel de eerste keer dat ik dit mee mag maken op deze manier. Hoe soene jo de Admiraliteitsdagen omskriuwe? Nou, geweldig feest voor iedereen. Maar het weer wie prachtig, nou we zullen nou blijven. Dus ja, mooi feestje. Wij vinden het in de middag ook altijd wel heel gezellig. En nou van de jongens is het echt prachtig.